Saludu a bois. Dimus cherrer fagher un'arrejonada subra una chistione chi bois in televisione intendides dogni die si podet narrer, cando faeddan inoghe, cuddane, subra su su modu de fagher comunicatzione, sos giornalistas oe, chie sun, ite sun, ite cheren, pro cando lu cheren, pro cale iscopu. E amus inoghe a costazu nostru su segretàriu de sa Federatzione Natzionale, comente naran sos italianos, de s'imprenta, FNSI, Federatzione Natzionale Stampa Italiana, chi est Franco Siddi. Intantu benennidu. E bene agatau. Saludu a totus. Est gasi male posta sa professione de giornalista oe? Ite podes risponder tue? No est posta beni poita ca andat mali su traballu, no est posta beni poita ca funt is giornalistas funt tropu tiraus a una parti e a s'atera, da chi fait sa politica, da chi cumandat cun su 'inai me is bancas, da chi cumandat me in sa sociedadi po fai giornalis, da chi pentzat ca fadendu u' giornali podit cumandai e decidi issu su chi tocat a nai, no est facili, ma no est facili meda meda poita ca su traballu ammancat, est unu traballu oi arropau, arropau, propriu ddu nau aici in sardu, est arropau, chi fait u' giornali iat a bolli su giornalista a contu suu e iat a bolli pagai nudda o pagai pagu, mali pagau, e custu no andat beni, quindi no est facili. In teoria, cumenti nant in Italia, in teoria, no, a ddu castiai aici, parit meda prus facili a fai su giornalista oi de de tant'aterus tempus, poita ca nc'at tanti cosa, nc'at s'informatzioni dda intendeus in dogna logu, aberreus sa televisioni, allueus su su computer, castiaus su telefoninu, est totu informatzioni, notizie, notizie, notizie. Però carchi 'orta non paret de segunda manu custa informatzione, su su chi 'essiat si l'at a chircare sas notitzias. Ecco bravo, candu eus cumentzau nosu, fadendu su corrispondenti de s'Unione o de u' ateru giornali de sa 'idda nosta, nosu andaiaus a biri fintzas candu nci fiat u' incidenti stradali, andaiaus a biri a fai sa fotografia, 'oliaus a biri ita fiat sucediu, chi ddoi fiat u' omini in terra, chi ddoi fiat una macchina in d'una cunetta, ita fiat sucediu. Oi si ddu fadeus contai da u' carabinieri, da u' guardia de su comunu, da calincunu atru e poi po s'informatzioni prus manna bastat chi ci siat calincunu in sa Regioni, in su Comunu, chi fatzat u' comunicau, meda bortas si copiat, e poita ca nant no fait andai poita chi ddu mandaus, chi mandaus unu tocat a ddu pagai, e calincuna atera 'orta si pensat, ma ti bastat su telefono, bastat una telefonada, ti ddu fait contai e poi tui ti ddu scriis, e custu puru est berus, est cambiau custu puru Nc'est ancora meda genti chi andat a biri e chi andat a sighiri, poita ca no totu no podit essi fatu diaici. Domenico Quirico andat. E infati, candu Domenico Quirico andat in Siria, 'olit sciri diaderus ita est sucedende, no ddi bastat su chi faint sciri is stadus, su chi faint sciri is sociedadis de is cumbatentis, 'olit biri diaderus ita est sucedendu, e però candu est diaici fait su giornalismu cumenti si spetat, poita ca cumenti si narat bessit testimongiu, testimongiu de sa beridadi, testimongiu de su su chi apu biu deu est, ddu potzu contai, e chi ddu contu est una cosa chi diaderus est sucedia, chi dd'apu bida deu e quindi deu mi ndi fatzu, deu ddi pongiu su timbru, candu ddu scriu o ddu foto ddu pongiu su timbru e sa genti scit ca dd'apu fatu deu, ca apu fatu custu, dd'apu fatu beni. Chi invecias Mi frimu sceti a sa primu informatzioni chi apu tentu, mancai da un'agentzia o da una telefonada, custu po essiri bia a s'inghitzu, ma no bastat po cumprendi ita diaderus est sucedidu. Però chi fait custa atividadi cancunu s'aciapat a m'api pigau cancuna 'orta, poita ca pentzai a Quirico, Quirico dd'ant ndi dd'ant pigau, ndi dd'ant secuestrau, dd'ant dd'ant portau, dd'ant tentu cincu o ses mesis, no cuasi u' annu mi parit, fora di 'omu, acorrau no si scit me innoi, dd'ant tratau cumenti a una bestia Ci dd'at fata a torrai a domu a sa fini, ma cussa puru est un'esperienza, ma eccu eus a bolli chi non fessit aici, chi ci fessit s'idea ca in dogna logu sa genti rispettat sa libertadi e chi nc'est unu giornalista chi si 'onat a fai po fai scì su chi est succedendi, dd'iant depi in dogna logu, chi ci siat puru una guerra dd'iant depi arrispetai, poita ca chi ddu fait cun cuscienza, chi ddu fait cun spiritu e beridadi, su giornalista no est Unu chi est in guerra no est unu, s'unica arma chi portat est sa pinna, is ogus po castiai, sa memoria po arregodai, su xrobeddu po arregodai e poi su xrobeddu puru po circai de ddu spiegai beni, de fai cumprendi beni ita est sucedidu. No est unu de sa guerra de una parti o de s'atera, Quiricu est de seguru unu giornalista cumenti si spetat, Quiricu giornalista de sa Stampa de Torino, ecco tocat a s'arregodai, giornale quotidiano La Stampa di Torino. Enzo Biagi, àteru famosu giornalista chi mortu dae paritzos annos, una 'orta aiat dadu una definitzione, nois semus testimonzos de su tempus, a bortas semus testimonzos cun sos ojos nostros, a bortas nono, comente as nadu tue, però Oe b'at, mi paret de 'idere, una dificultade finas a tratare sa relatzione tra editore e giornalistas, pro narrer su cuntratu de sa categoria chi est iscadidu, a ite puntu est? Est difitzile a lu torrare a fagher? Ite b'at de ostaculu? Ca est cumentzadu sa primu da su primu arraxonamentu chi at fatu s'editore e su giornalista. No est stetiu mai facili, creu, poita s'editore at sempri pentzau di essi su meri, su meri de su giornali e fintzas a ingui andat beni, ma su meri puru de s'informatzioni e meda bortas s'editore at pentzau, sigumenti una certa informatzioni non mi cumbenit a mei po totu su chi tengiu de fai, o po su chi 'ollu bolli fai in s'agricoltura, fadendu domus, bendendu terras, bendendu domus, fadendu albergus, organizendu viaggius eccetera, ia bolli chi su giornali fadessit cumenti nau deu, quindi non mi praxit una cosa non si Poi, e custu nc'est sempri, nc'est stetiu nc'est stetiu sempri, nc'est stetiu u' periodu chi u' tempus, cumenti ddu ia nau, nosu seus in su tempus, chi is giornalistas iant aciapau sa fortza de nai, primu beneus benit sa genti, s'informatzioni est de chi dda depit arricì, de chi ligit, de chi de chi 'olit connosci, de chi 'olit scì su chi est sucedit, quindi ddu depeus pentzai ca po fai una cosa chi srebat, chi siat una cosa po sa genti, depeus fai su chi srebit a sa genti, sa genti depit scì su chi est sucedidu, mancai siat una cosa chi a mei no praxit o chi no chi no torrat a contu a mei, ma depit torrai a contu a sa genti, poita sa genti ddu depit scì. E tra su setanta e su duamilla est andada u' pogheddu beni, poita ca su sindacau iat tentu fortza meda e in sa sociedadi puru est cambiau su modu de pentzai e custa cosa est andada meda. Poi est cumentzau a arribbai custa crisi, si narat, e su dinai me is giornalis est cumentzau a mancai e est bessiu totu prus complicau e su meri, chi pentzaus in Sardegna puru est sucedidu in calincuna televisioni, at pentzau ca bastat a fai cumenti 'oliat issu, o fadiant is giornalistas cumenti 'oliat issu e andant mancai a a domandai sceti a is amigus cosa sua, ma a no domandai a u' atru puru ita ndi pentzat, chi fiat chi no fiat a sa parti sua mancai no 'oliat, opuru mancai 'oliat chi su giornalista andessit non sceti a fai su giornalista ma mancai a circai de agiudai a fai is afàrius cosa sua, giustu puru chi podit essi, poita sa televisioni depit incassai dinai de sa publicidadi, però est u' atru traballu, ddu depit fai u' atra 'orta, quindi duncas chi tui fai custu ti ghetas a pari e non si cumprendit. Tue E fai su cuntratu in custas cosas no est facili oi, eccu eccu po custu dd'apu fatu, dd'apu pigada de atesu po ti nai ca Nos frimamus chi totu diaici no est facili poi fai su un'iscuta in custu no. Su cuntratu depit ponni a postu totu custas cosas. In ateras paraulas ses narende chi b'at editores chi no ischin fàghere su mestieri issoro. Medas sun in Itàlia. Eh, oi funt medas, ti nau sa beridadi, fortzis nci funt giornalistas puru chi no ddu scint fai beni, eh. Ah, cussu sempri. E in dogna familia, in dogna categoria de traballu nc'est genti chi est brava, genti chi ddu scit fai beni, nc'est chi fait sa faina cumenti si spetat, nc'est unu chi in su satu scit arai beni, u' atru invecias chi fait allestru allestru e chi depit fai u' srucu ddu pigat atesu atesu, dd'alladiat, tudat sa terra, però no dda movit totu, e no est fatu beni, no est una bella faina. Sa stessa cosa ballit, sa stessa cosa ballit po s'editore, is editoris oi sunt prus no tenint cussa chi si narat cultura editoriali e quindi oi chi est mucada sa crisi no scint ita fai, apena bint ca su contu no torrat, agitoriu agitoriu, tocat a segai, tocat a pagai prus pagu, tocat a ridusi sa genti chi traballat, ma chi fait sceti cussu, is giornalis morrint, sa televisioni puru morrit, certu chi non nc'est su dinai no fait, chi no chi tui no incassas su dinai chi ti srebit po pagai totu custa organizatzioni, sa genti chi ti srebit, ndi srebit dexi depis pagai dexi, ndi srebit quindixi depis pagai quindixi, ma Chi tui però non fais is cosas cumenti si spetat, chi tui segas da da quindixi a dexi e poi non fais nudda cumenti si spetat po fai una cosa beni fata, cras as a depi segai da dexi a cincu e a sa fini non t'abarrat nudda. E custu chi funt fadendi is editoris, non funt bonus, sa maggior parti non funt bonus, e però pretendint sa maggior parti de ti nai cumenti si fait. E custa est una cosa, unu difetu chi teneus totus, seus totus bonus in Italia ma in Sardegna puru a nai su chi a castiai su chi depit fai u'antru e ddi nai cumenti si fait. Arribbaus a su puntu chi deu, chi cancunu pentzat ca podit fai su dotori e curai e e operai una persona ma no est s'atividadi cosa sua, no est su mestieri cosa sua, no est s'arti cosa sua mellus, no est s'arti sua. Dognunu depit fai s'arti sua e dda depit fai beni. Quindi s'editori puru, a parti su fatu ca tenit su dinai po ddu fai, poita chi nc'olit po fai s'impresariu nc'olit cancunu chi tengiat su dinai e chi tengiat sa conca puru po si organizai, però No bastat sceti cussu, nc'olit ciorbeddu po pentzai ca chi 'olit fai s'editori depit fai una cosa diversa da fai una da fai una domu, da comporai una terra, da poi una terra a canciofa, da poi da comporai una macchina, da bendi una macchina, est una cosa diversa e su dinai chi girat innoi sceti bendendu informazioni est prus pagu che bendendu una domu, est ovviu, quindi tocat a si ponni u' pogheddu a pari E in totu custa cosa est dificili intzandus a fai unu cuntratu, nosu eus a fai su cuntratu, su cuntratu a ita srebit? Srebit a nai ita est chi depit fai unu chi traballat, tui mi 'onas u' traballu e cun su cuntratu deu sciu ca depu fai, depu traballai fadendu A, B, C e D, totu su chi ddoi est scritu, cioè depu fai su giornalista cumenti si spetat, depu donai s'informatzioni chi bieus ca srebit, dda depu fai beni, non depu fai amancai nudda, depu nai ita est sucedidu, chi dd'at fatu, innoi dd'at fatu, cumenti dd'at fatu e poita, ddu depu spiegai beni. Chi fatzu custu seu giai seu giai apu fatu giai cincuanta, poi depu fai s'aturu, ddu depu ponni in bella figura, ddu depu fai cumprendi a sa genti e ddu depu fai cun cuscientzia onnia dì. E custu ddu est in su cuntratu, in su cuntratu ddoi est scritu puru ca su giornalista depit essi liberu E chi nc'est una cosa chi ddi 'olint fai fai contras a sa cuscientzia cosa sua, poita chi no est una beridadi mancai, si depit podi arribellai e no ddi depit sucedi ca nci ddu bogant de su traballu, oi chi cancunu fait cussu nci dd'ant a bolli bogai e custu no andat beni e in su cuntratu ddoi est custu puru. Su cuntratu est iscadiu, ma custas cosas funt frimas, ci nau, naraus, durant giai da da cent'annus in Italia, dd'iant a bolli cambiai poita iant a bolli sa manu aberta po fai su chi 'olint is meris E nosu seus arresistendu e naraus intantu abarrat custu, in su cuntratu poi tocat a ddi ponni su dinai puru, poita su cuntratu srebit ca ogna tres cuatru annus su chi capitat tocat a ddi ponni, tocat a fai sa, aumentat su costu de sa vida, aumentat e aumentat su costu de su traballu puru, tocat opuru tocat a pentzai a sa pentzioni, ecco, e mega a fai custu seus Arraxonendu arraxonendu giai da u' annu cun is editoris, issus si nant immoi no teneus dinai, no dd'eus a bolli fai, poi a sa fini ant cumprendidu is prus intelligentis, cussus chi ndi tenint chi tenint u' pogheddu chi chi funt allutus, naraus, ant cumprendidu ca a s'essi segamenti a conca nosu ca 'obeus fai su cuntratu, ma ca fortzis fortzis cumbenit a issus puru, poita ca chi fadeus is cosas beni fatas agiudat a tirai anantis e a migliorai puru, a fai una cosa mellus fata, poita ca chi sa genti est cuntenta traballat mellus e chi scit poita ddu fait, ddu fait mellus. In totu custos annos de gherras, chena armas naturalmente, no, pro torrare a fagher is cuntratos, cale est istadu, si b'est istadu, unu. Unu momentu de dificultade pius manna. Ma ci nd'at medas, est dificili a ndi nai una sceti, una sceti est dificili, ci nd'at Duas, tres. No, ci nd'at medas, ci nd'at medas. Chi t'ammentes tue in custos annos passados, mancari siat dae meda. No, no, ma in totu custu, in custos annos chi seu bivendu puru, medas, candu est capitau per esempiu a su Messaggero, su giornali de Roma, ca fiaus po fai su cuntratu e s'ant mandau u' progetu po nci bogai corantacincu personas, ca nachi fiant tropus, e sai, nci bogai corantacincu ominis o feminas giornalistas est una cosa manna, e s'ant nau, eh ma costat tropu, chi fatzu sa pasciai si ndi mangiaus prus, no est facili, cumprendi, po ti nai, est stetia una cosa manna cinc'annus fait, ses annus fait, ca totus is editoris, sceti unu fiat a favori, ant nau no ddu fadeus su cuntratu e s'ant portau, eus fatu finzas doxi dis de scioperu Doxi dis, dixiotu dis, scusami, dixiotu dis de sciòperu tra su duemilla e su duemilla e tres. Est una cosa, no ndi fadeus, basta, no ndi fadeus, o si ddu fadeus, o si donais prus aparatu o no si ndi fadeus contratu. 'Oleis fai, 'oleis chi nosu si nosu eus domandau de pagai mellus is corrispondentis, cussus chi traballant a contu insoru, Funt giòvunus, funt mancai professoris de scola chi faint, chi però faint su traballu de is biddas, faint arribbai is cosas, no ddoi est unu giornalista in dogna logu, andant e ddus 'olint sighiri a pagai, ddus pagant puru, meda bortas tres, cincu eurus po dogna articulu, no andat beni, depeus scriri in su cuntratu custa cosa, no, custu no si podit, chi 'oleis cussu no si fait su cuntratu. Poi a sa fini in su duemillaecuatru si fiat fatu calincuna cosa, sceti cumenti a nai, sa linea tocat a cambiai ma ddu fadeus a bellu a bellu. E cumentzau. E imui est sa stessa cosa. Po fortuna in cust'annu nci dd'eus fata a fai una lei chi si narat legge dell'equo compenso, cioè dogna dognunu chi no siat puru mancai impiegau in sa in s'impresa, in s'azienda, in sa sienda, depit scì ca chi traballat in foras ddu depint pagai su giustu. Poi su giustu est dificili a nai call'est, poita deu potzu nai che dexi, tui podis nai che quindixi, issu u' aturu podit nai che trinta, u' aturu podit nai che centu, però s'importanti est chi siat una cosa prus chi no siat custu tres cincu euru a articulu. E si megat a cumentzai a movi sa cosa, ant fatu custa lei e imui ant cumprendiu ca chi no ponint a postu a su mancu minimu custa cosa, su Stadu at nau no ti 'onu prus dinai No ti fatzu prus is scontus po sa currenti, po su telefunu, po is agentzias, po sa s'IRAP chi est una tassa de su traballu, ecco, custus contus si depint ponni a postu. E quindi seus discutendu, seus arrexonendu, parrit parrit seu nci ia bolli crei chi nci dda fatzaus chi in giru de unu mesi calincuna cosa de nou si potzat fai. Certu no s'at a podi fai meda poita ca dinai ndi girat pagu in custu mundu imui, però s'importanti est a no abarrai frimus, a ddu fai movi, chi si movit nai ca intantu nc'est una cosa sigura, si scit cumenti si sighit a fai custu traballu, cumenti depit essi, cumenti 'osa bolli, poi custu est su chi scrius, poi non totu bessit cumenti ddu scrius, dognunu ddu fait cumenti podit o cumenti ddu scit fai. Un'àtera dificultade in custos annos, e penso finas a dies de oe, est cando tentan de pònnere unu frenu, una làcana, unu trèmene a su podere de informatzione de sos giornalistas. Custa est una tentatzione chi tenent semper sos editores, o no? E non sceti is editores, is editores e is meris mannus, de sa politica, de su guvernu, de is bancas, ci fait, fatu fatu ddu ci ponint. E tui pentza t'as a arregodai, s'ant a arregodai sa genti puru, in cinc'annus fait eus depidu fai fintzas unu movimentu mannu, nc'eus portau trexentucincuantamilla personas a Roma in Piazza del Popolo, candu si fiant fai una lei chi naràt ca non si podiat chistionai de su chi sucedit candu nc'est unu traballu de sa de sa giustizia po scoberri insoma cosas mabas de su chi faint is politicus, de su chi faint custus ominis chi chi girant cun su 'inai, narant non si depit sciri nudda de cussu chi est stetidu registrau de de sa polizia o de is carabinieris, mancai siat giai scritu me is documentus, me is paperis de sa giustizia. E nosu non si podit fai, perché deu ddu bengiu a sciri, mancai siat unu segretu po tui, ma po sa genti deu tengiu s'obbligu de ddu fai sciri poita est una cosa importanti po sa vida cosa insoru. Nc'est una sentèntzia de sa Corti Europea de Giustìtzia po is diritus de is ominis in totu su mundu chi narat ca non nc'est segretu mancu de stadu chi potzat essi allogau si unu giornalista benit a iscoberri ca ddoi at una cosa diaici importanti e delicada po sa vida de sa genti e ca po no dda podi donai, chi dda chi dd'aciapat depit tenit s'obbligu de dda donai. In Francia ant cundannau dus giornalistas ddus ant cundannau mali e su su tribunali de s'Europa at nau no, cundannaus sa sa Francia, su Stadu, no is giornalistas, ant fatu su giustu, dd'ant fatu po sa genti, poita ca cumenti narat Thomas Jefferson candu chi unu de cussus chi at scritu sa Costituzioni, sa su paperi de chi at postu impari totu s'America degli Stati Uniti, e narat, poi bivi un mundu fintzas chentza u guvernu, ma chi è democraticu e liberu non poi bivi senza sa stampa. E fiaus a trexentus annus agò giai, no est quasi trexentus annus, e no est una cosa de nudda, ai biu ite 'oliat nai a passai, fiat cumentzendu sa stampa, 'oliat nai ca sa genti depit essi, depit scì chi sa genti tui ddi coberrit totu, ddi ponis una cosa u arrogu de paperi o u'atera cosa po ddi tupai is ogus o po tupai is origas e cussa persona abarrat una persona ma no est una persona chi bivit in su mundu cumenti depit essi e sa stampa depit agiudai a custu, chi custa stampa, chi sa stampa custu ddu fait beni, fait u' bellu traballu e ddu fait po sa genti, ddu fait po sa libertadi, ddu fait po chi unu 'olit po migliorai sa sa vida cosa sua, opuru po scì cumenti si depit difendi chi cancunu cun sa vida cosa sua ddu ponit mabi, ddoi ponit mabi. Sa stampa depit srebiri custu, depit essi una una cosa propriu po agiudai a a si a si tenni a pari ma anche ma finzas po agiudai a a cambiai candu tocat a cambiai o chi unu pentzat chi tochit a cambiai. E nc'est meda custa cosa de si ponni, de si serrai sa 'ucca, de si serrai is ogus, de si de si frimai is manus, de no ddas fai scriri me in sa macchina a scriri o in su computer. E tocat, inguni tocat abarrai sempri in movimentu. Nc'est meda genti chi cumentzat a pentzai, ma chi si ndi frigat, s'importanti est chi mi paghint, deu fatzu su, si nc'est cosa chi naraiaus meda bortas, candu unu no podit essi trumbullau meda, ancora est su meri at picau is crais, si, at picau is crais ancora est su meri, chi si su meri fait is cosas giustas, ma si su meri non fait is cosas giustas depeus, ndi depeus pigai sa crai e dda pigaus nosu sa crai. Est una diferèntzia. Ma passamus a un'àteru argumentu. In totu custos annos tue, non ca ses inoghe, ma insomma est unu unu fatu custu riconnotu, as retzidu bàntidos, làudes e riconnoschimentos a s'atividade. Tantu nd'as retzidu chi t'ant dimandadu de intrare in polìtica. Però custu est un'ispètzia de mistèriu pro sa zente ancora. Ite est sutzessu? Ma naraus ca s'annu passau cancu politicu e meda genti prus semplici chi però me in Sardegna fait calincuna cosa in su sindacau, me in s'artigianau, me in s'agricoltura, m'at nau, ma poita no ti ponis u' pagheddu a sa politica ca sa Sardegna iat a podi tenni, iat a podi iat a podi tenni abisongiu de tui puru E deu nau sa beridadi, m'est sempri praxiu, non est chi non m'est dispraxiu sa politica, però apu nau, ma mi parrit però ca cun is partidus chi nci funt nc'est pagu cosa a fai, nci funt tres o cuatru chi cumandant, o ses acanta a issus e ti ponis a fai su chi 'olint issus o no ti 'olint, deu non non seu in Sardegna cumenti nc'at a mancai aturu, po fai una cosa po sa Sardegna nci sciusciu totu, latzu fai qualsiasi, m'iat a praxi finzas a latziai qualsiasi cosa a Roma in dogna logu Però tocat a biri chi si podit fai. No si podiat fai. A su chi apu biu a sa fini no si podiat fai. A u' certu puntu m'ant nau fai is primarias de su PD, de sa de su centrosinistra. E apu nau va bè, si podit tentai, si podit fai. Però apu biu ca fiat una cosa a sa fini chi bessiat sceti de tres o cuatru meris mannus de sa politica, poi iat a toccai a biri chi funt meris mannus, certu, funt meris mannus poita ca cumandant me inguni, nci funt arribbaus, si funt beni setzius. E faint in modu de serrai su logu, de non fai mucai a nisciunus chi non siat una cosa propriu acanta acanta a issus o chi non ddis E quindi apu biu una cosa diaici m'ant nau a s'improvvisu addirittura unu politicu m'at nau, ma cumenti mai ses a Roma oi candu depiast essi in Casteddu a frimai po partecipai a is primarias? Dd'apu nau, bah, no ddoi fatzu nudda in custa primaria, funt cosa 'e 'osatrus, mi megai fai una conta, si megai contai aintru 'e su partidu, deu no seu mancu iscritu, mi praxit, seu acantu 'e 'osatrus puru, però est una cosa diversa, chi funt primarias po totu sa genti de sa Sardegna est una cosa, ma chi est una cosa de 'osatrus si poneis de acordiu, cuatru o cincu de 'osatrus e decideis a chi depit binci, est inutili partecipare, cumenti narat De Coubertin, è il principio di fondo, non importa vincere, ma diaici no unu partecipat giai ca serbit sceti po fai po ddi ponni unu unu tapu e po nai, abiu nci fiat u' atru puru, ma est andau totu beni, no, diaici no andat beni. Poi est cambiau totu e candu est cambiau totu e iat bintu sa Barracciu ant nau, ma sa Barracciu ndi dda tiraus, poita mancai po pentzai a tui puru ita ndi pentzas, ma chi si podit fai ma a dispetu no si podit fai nudda. E poi meda genti m'at circau, pariat totu cussus chi funt cun su PD ant nau, eh s'iat a praxi chi fessit tui, in su PD però pagu cosa e Sceti unu o duus ant nau ca iat essi una cosa stètia una cosa bella, deu apu nau castiai, chi si podit fai, fadeddu, deu mi pòngiu a dispositzioni po circai de donai una manu, poita ca tocat a ponni a cambiai u' pogheddu in Sardegna, abarrai a fai sceti cumenti a prima, cambiendu una persona e poi fadendu is stessas cosas no andat beni, quindi Chi tocat a fai una cosa po sa genti, in mesu a sa genti, deu pentzu chi in sa politica tocat a fai in mesu a sa genti, no tocat a dda fai fadendu unu comunicau in su giornali, un'intervista, narendu ca unu est professori, ca u'atru est a sa banca, e che quindi tenit u' poderi e quindi bastat, no, no bastat, tocat a ascurtai a sa genti, a cumprendi ita si podit fai e a castiai a foras de sa genti de sa Sardegna, a ita totu sucedit in su mundu e circai de si ponni a pari. E pariat a certu puntu si podiat fai, poi sciu ca nd'ant discutidu meda, m'ant arraxonau adiritura, fintzas a sa fini, candu ant scioberau poi a Pigliaru, no, sciu ca nd'ant chistionau, ma si narant, ma e custu cumenti mai si chistionat de Francu Siddi puru? E calincunu at nau, boh, nd'ant fatu in giornalis, ma e ma a chi arrespundit? Ma a issa totu, e ma intzandus est una cosa chi no andat tropu beni, probabilmenti, a su chi mi dd'ant contau deu no ddoi fia, m'ant nau, ma e cumenti fadeus, cioè chi mucat cussu, e non est chi, chi mucat u' atru mancai, scieus giai chi si chi ponit unu me innoi, unu in d'una banca, unu in a s'universidadi, e poi est pagu connotu in Sardegna, e ormai bivit in continenti, deu, sciu ca ant nau diaici, deu meda genti de chi at nau diaici ddus ia bolli intendi chistionendi in sardu, per esempiu, andendu me is biddas e andendu me is finzas me me is biddas mannas puru però, a chistionai cun sa genti, deu sciu sceti, sa cosa mi fait prexeri, ca meda genti oi puru mi frimat e mi narat, Ta pecau ca no ddoi est. Deu no ddu sciu, m'ant fatu prexeri poita ca m'ant fatu pasiai, m'ant, fortzis m'agiudant, no, m'agiudant, m'agiudant a mi pasiai, poita seu meda fadiau cun su traballu chi fatzu, e candu unu fait u' traballu depit fai beni fintzas a candu, deu tengiu incarrigu, no ddu podia latziai chentza dai una arragioni cumenti si spetat. Po sa Sardegna si podiat fai, ma si est una cosa po ddu fai, po fai una guerra contras a u' atru, ma si dda pighint muru muru, est cosa cosa insoru. Chissà chi A pustis chi ti ses pasadu, benzat sa die inoghe in su tennis club inue semus nois, c'at unu 'entigheddu. Ah, su tennis club benius a si pasiai candu acabaus. Eia, c'at unu 'entigheddu friscu de 'eranu. Naran chi b'apat unu 'entigheddu chi annuntziat puru sa fine de custa crisi finantziaria, ite nde pensas tue? Ma, custu no ddu sciu chi siat berus, Istringhe proite no ddu semus sciu chi siat finende. berus ca ch'est finendu, medas nant ca a fini annu cumentzaus a a camminai a innantis, però chi siat berus, in Sardegna arribat sempri totu dopu e quindi chi est chi est berus chi est succedendu custu, ca de sa crisi finantziaria si ndi megat bessì a foras bellu bellu, nosu si depit circai de si preparai po arribai, po essi a postu candu sucedit, e seus ancora meda frimus, speraus chi andit beni, nosu naraus traballaus po circai de de migliorai e finzas in su giornalismu e in su cuntratu, megaus circai de fai u' cuntratu po agiudai Primu che a nosu a totu, a totu su sistema, a totu s'area de sa de s'editoria, cumenti si narat, a si ponni a postu, poita chi no funtzionat non nc'est mancu su traballu. Nosu depeus fai in modu chi funtzionat, quindi chi aciapaus genti chi si ponit a postu, chi no pensat sceti a is afarius cosa sua, ma chi pensat ca sa cosa cosa sua andat beni, andat beni sa cosa po totus, cioè depit essi unu miglioramentu po totus, chi est sceti po mei no andat beni. Mancu abizados no nde semus, su tempus est passadu, gratzias a tie Franco. Si fuit, si nci passat a lestra lestra. E gratzias a bois. A mellus biri.